Nhlonhlo wa tiyindlu ta muhlovo wun'we a yi fambeni. Vanhwanyana mi nga vileli, ndzo darile hinkwaswo. Naswona hi leri rendzo ra hina. Swa hlamarisa. A hi puleni mabokisi hi sungula ku lulamisa tiyindlu ta hina. Oh, i yini sweswo? Mbeweka ndhawu yanga. Mike, yi basise. Ndzi kombela. Oh, sweswo swi antswa swinene. Oh, mbeva leyi languteka yi sasekile. Ndzi na richuri ro tala swinene. Ndza swi vona leswaku un'wana na un'wana u sungula hi tiyindlu ta vona. Ndza swi tiva leswaku ndzi fanele ku endla yini. Emma, ndzi khongerile. Emma, miyela. Swi lulamile. A yi ku nyike swakudya. Naswona ndzi na mianakanyo yo hetiseka. Languta sweswo. Swa tsakisa. Ina, humalaha, yindlu yanga. Sweswi ndzi ya ipenda yi wasasi. Hi sweswo, languta lwangu leri. Swa tsakisa. Naswona, a yi endleni vuhongi lahaya na kona. Leyi ndhawu yo tsutsumela ka mimova yanga yo tsakisa. Naswona yi nga veka murendzo laha. Leswaku un'wana na un'wana a tiva leswaku imani ya tshamaka laha. Oh, a ku na leswo biha hi mina? Ndzi lave ntsena ku veka swikombiso swa xichopana ku rendzela yindlu. Kambe a swi tiranga. A hi ringeteni swin'wana. Oh, sweswo swi antswa swinene. Sweswi ndzi lava ku pfurha baluni. A hi endleni leswi. Ndzi ya endla yindlu yo saseka swinene misaveni. Wow, swi huma kwihi sweswo? Mary, sana hi baluni ya wena yoleyo. Ha, Mary, una yindlu yo saseka swinene. Emma, sana u yi vonile yindlu ya Mary. Oh, vafana va rendzele tiyindlu ta vona khale. Ndzi fanele ku endla yini? Swi lulamile, ndzi na khapete ya pinki ebokisini ranga. Oh, tana. Au, rintiyo ranga. A swi olovi ku fana na leswi ndzi nga swi ehleketa. Hambiswiritano, ndzi tiva un'wana loyi a nga ndzi pfunaka. Vaki va nga endla xin'wana na xin'wana hi swona. Avuseni, sana mi nga ndzi pfuna? Oh, swi hetisekile. Hikwalaho ka yini ndzi nga ehleketanga ku mi vitana n'wina vafana khale. Leswi swi hatlisa swinene. Oh, mbilu yo saseka swonghasi. Oh, swi hetisekile. Oh, ina, ndzi lava ku mi hakela. Ndzi na mali yo tala hi swona hi leswi. Ciao. Salani kahle. Sana mi rhandza njhani yindlu yanga? Sana yi tsakisa? Banana rona ndzi ya swonghasi. Yima. Ndzi nga ri veka eka ndhawu yanga ya byanyi kutani ndzi kurisa muri wa mabanana. Oh, languta sweswo. Muri wanga wa mabanana u kurile khale. Wu languteka wu ri lowu navisaka swinene. Naswona ndzi nga wisa laha ndzi nwa dyambu. Sihuku na cocktail leyikulu yo nandziha swi hetisekile. Awesome. What? Wow, Mary una mabanana lama kulaka eka ndhawu yako ya byanyi. Naswona ndzi khomiwe hi ndlala swinene. Yima ntsena. Ndzi na mianakanyo leyikulu. Ndzi nga endla ndhawu yo tlangela basketball. Ndzi ya va na ntsako lowukulu laha. Ndzi mutlangi wa basketball wa xiprofessional phela. Ndzi bile na ku rambiwa eka mphikizano lowu hi nga va vunharhu eka vanharhu. Cool. Xitsuriwa xa nsayino. Emma, ndzi khongerile. Sana u nga ndzi hoxela bolo. Yini? U swi endle siku yini sweswo? Oh. Naswona ndzi fanele ku hlengeleta xitshamo swo tswitswirika xa byanyi. Ndzi tshemba swi nonohwi swinene. Wow, ndzi swi endlile. Swa tsakisa swinene. Ndzi ya pfumelela xitlangiwa xanga lexi ndzi xi rhandzaka swinene ku tswitswirika eka swona. Naswona laha ikona laha bokisi ranga ro saseka ra mapapila ri nga ta yima kona. Hakunene ri pfumaleka swin'wana swa swinana matheli swo saseka ku ri endla ri saseka swinene. Sana u endla yini lahaya? Naswona Mike u endla yini? Yima? Oh, ai voneni. Oh, na mina ndzi lava bokisi ra mapapila. Ndzi humelerile hi mianakanyo sweswi. Ndzi ya hundzula bokisi leri ra xichopana ro olova ku va sin'wana xo hlamarisa.
Hiyava na swiluva swin'wana lahaya. Swo saseka. Yini, van'wanyana va endlile mabokisi ya vona ya mapapila. Na mina ndzi lava rin'we. Bokisi leri ra wasasi ri languteka ri dya mbilu, kambe ndzi na mianakanyo. A hi vekeni kholofelo eka rona. Swo tsakisa. Hewani mutisi wa mapapila. Sana u ndzi tisele mapapila. Oh wow, swi huma eAfrika, ndza khensa. Ndzi tsakile ku va ndzi ku pfunile. Naswona ndzi na xin'wana xa wena nkulukumba. Kuna Au! Ndzi lumiwile hi bokisi ra wena ra mapapila. Sana u ehleketa leswaku swo hlekisa. Kutani a ku na mapapila ya wena. Kasi, i mani wansati loyi wo saseka. U languteka u hlamarisa. U sasekile swinene. Ndzi na papila ra wena, hosi ya vuxongi. Wow, ndza khensa. Tiyisela ntsena ka milenge ya wena nkarhi lowu taka. Ndza swi vona leswaku un'wana na un'wana u vile na nkarhi wo rendzela byanyi bya vona. Naswona i nkarhi wo rendzela tiyindlu ta nwina endzeni. Wow, Mike, u endla yini? Ndzi ya penda yindlu yanga yi wasasi endzeni. Swa tsakisa. Naswona ya veka khapete ya thonya ra wasasi ehansi. Yini swin'wana ndzi swi endlaka? I ntiyiso. Ndzi lava xichamo ka swibalesa na switlangiwa swanga hinkwaswo. Swi languteka swi ri kahle laha. Swa hlamarisa. Hagiwagi, rindza switlangiwa swanga. Sweswi ndzi lava ku namatelisa tidayimani ti nga ri tingani leti ndzi nga tikuma sweswinyana eka Minecraft eka makhumbi. Tafula ra danyamiti. Swi hetisekile. Naswona ndzi lava ndhawu ya mbeva yanga leyintshwa ya xifuwo. Ndzi yi thya vito ra Jack. Hi ya ti endlela ndhawu yo tlangela. Swa hlamarisa. Swa tsakisa swinene. Wow, Mike u endlile ntirho wo tsakisa wo rendzela kamara yakwe. Ndzi ehleketa leswaku ndzi fanele ku endla xin'wana xo tano na mina, kambe hi xitayili xanga. Xo sungula, a hi lulamiseni makhumbi. Hakunene ndzi lava pinki yo tala laha. Naswona Q-Tex yanga ya pinki ya ndzi pfuna hi sweswo. Swi lulamile. Xin'wana na xin'wana xi languteka hi ndlela leyi ndzi laveke ha yona. Swa tsakisa. Naswona sweswi mapapa ya pinki ya nga ri mangani na swifaniso na jaharanga. A hi endleni leswi. Hi languteka hi sasekile swinene swin'we. Laha hi kona laha tafula ri nga ta faneleka kahle. Na vuxongi byanga byo saseka. Ina, vuyimbeleri ya jivavisi. Ndzi ya hlangula misisi ya nga laha ndzi yimbelela. Swa tsakisa. Swa hlamarisa. Naswona hi leyi ximanga xanga xa xifuwo. U ximanga xo hlamarisa swinene misaveni. Ndza ku rhandza. Xana na un'wana u endlile makamara ya vona kasi mina ndzi endlanga. Leswi swi lava ku hundzuriwa hi ku hatlisa. Ndzi lava ku penda makhumbi hi muhlovo wanga lowu ndzi wu rhandzaka wa xichopana. Ndzi lava kamara ya dyambu leswaku nkarhi hinkwawo ku va ku kufumela na ku va na kahle. Swi sasekile swinene. Sweswi hi ya emahlweni. Ndzi lava sava rin'wana leswaku ndzi ta titonge ndzi le ribuweni. Swa tsakisa. Na dada ranga leri sasekeke. U ya eka khumbi. Hi leri xitshamo hinkwaswo xa switlangiwa swanga leswi ndzi swi rhandzaka. Xewani, un'wana na un'wana. Ndza mi rhandza hinkwenu. Kutani ku na khona laha ndzi nga dirowaka kona na ku tlanga ukulele yanga. Naswona xifaniso leri xi nga languteka xi ri kahle swinene lahaya. Languta sweswo, i xifaniso xa mina na mbyana yanga Jerry. Jerry vula woof woof, u sasekile swinene. Hi leyi ndhawu ya wena leyitsongo na kulori. Jerry, xana u lava ramu? Hi leri. Mufana lonene. Tindlu leti ti hlamarisa swinene.
Kutani ndzi fanele ku susa thyaka hinkwaro. Ndzi lava leswaku yi saseka. Dzovo ra banana. Yo, vona leswi. Kutani sweswi ndzi lava ku yi penda hi muhlovo wo tshuka lowu ndzi wu rhandzaka. Swa kahle. Ndzi tsakile ngopfu hi kaya ra mina rintshwa. Ndzi ta yi endlela mafasitere yo saseka hi ku pfuniwa hi tipenisele leti. Naswona ndzi ni mianakanyo ya kahle ngopfu ya rivala ra mina. Ndzi ta penda makhadi lawa. Naswona ndzi nga tlanga hi wona nkarhi wun'wana ni wun'wana lowu ndzi wu lavaka. Vona sweswo. Ndzi rhandza ntlangu lowu. Wu tsakisa ngopfu. Oh no! Kutani, ayeni mahlweni. Ndzi fanele ku cheleta ximila xa mina. Oho! Yo! Ndzi ni muri sweswi. Ina, yindlu ya mina yi sasekile. Na mina ndzi ta sasekisa yindlu ya mina. Ndzi lava mpfuno wa wena hi xihatla. Khewani nkosazana, ku vuriwa yini Pinky? Nsuku wu kahle. Leswi a yiswa wena, iswa yindlu ya mina. Swiendle swa nsuku ndza kombela. Oho, swi le rivaleni. Nkosazana, ndza sungula. Xo sungula, hi fanele ku nokisa nsuku lowu hi ku pfuniwa hi xitiko. Kutani sweswi, a hi pendeni lwangu. Yi ta saseka ngopfu. Sweswi, a hi sasekise hi swigodo leswi swa nsuku. Ndzi ta swi endla. Oho, yo. Swa hlamarisa. Ndzi swi rhandza ngopfu. Ina, inkomu swinene. Yima katsongo, u rhandza yini ngopfu? Swa nsuku swi le rivaleni. Leyo tshuka. Muri wa mali. Ndzi swi rhandza ngopfu. Ndzi ku twile nkosazana. Sweswi hinkwaswo swi ta lulama hi ku ya hi milorho ya wena. Swi hetisekile. Swi ringene. Ndzi tsakile hinkwaswo. Kutani swi lulamile nkosazana. Phew. Eku heteleleni ndzi ta kota ku tiphina yindlu ya mina leyintshwa. Kambe a ndzi lavi vaakatiko lava karhataka enthawini ya mina. Kutani swi antswa ngopfu. A ndzi pfumeleriwanga. Oho. What's the matter with you? Kutani hi fanele ku kuma ndlela yo sasekisa yindlu endzeni hi xihatla. Yima katsongo. Oho, maphefa. Ni aisikilimu, inkomu. Oh, kokwana, ndzi ta teka xivoni xa wena hi swona. Oho, ndza kombela. Oho, a hi fambe. Hakunene ndzi lava mfungho lowu wa patsu ni mabotlhela man'wana ya khokho. Yo! Swa kahle. U le ku endleni ka yini? Ndzi ta endla tafula hi swilo leswi swa kahle ni chikhigelo hi masokisi ya mina lawa ndzi ya rhandzaka ya nkwangulatilo. Swi nunuhela kahle. Kutani sweswi, nyaru, mbiri, nwe, kutani ku ta va ni masalamusi. Voila! Ndzi swi rhandza ngopfu. Vona sweswo, hi ni xilala sweswi. Oho! Ximila xa mina. Ndzi rhandza leswi. Yini? Imani a nga endla leswi emakhumbini ya mina, kambe ndza swi tiva ku swi lulamisa. A swi hlamarisi leswi ndzi fambaka ni swi tikara. Ndzi ta endla mbilu hi swona. Xana a swi sasekanga ngopfu?
Yes! Naswona ku ni ndhawu ya xivoni ekhumbini lerin'wana. Yo! Swi kahle leswi ndzi nga ni peni ya felt tip. Kutani sweswi ndzi fanele ku ti dirowela swilala. Hi swona leswi u nga swi pfulaka u hlayisa swilo endzeni. Ni teddy ya mina. Swi hetisekile. Ndzi rhandza yindlu ya mina. Oho, yima. Ndzi antswa sweswi, naswona yi leyi hari leswaku ndzi ta titwa ku fana ni Oskati. Xewani, ngoskazi. Oho! Hey! Yini leswiya? Oho, Britney, a swi hlekisi. Ndzi ta fuwa ndzi va Oskati. Kutani, yindlu ya mina na yona yi rhandza vuchamiseki. Kutani xo sungula, ndzi ta andlala xiteve xo olova leswaku ndzi wisa eka xona. Ni ku sasekisa mafasitere hi makhetheni ya nsuku. Swa kahle. Rito leri ndzi ri rhandzaka ngopfu, ku fuwa. Ndzi swi rhandza ngopfu. Kutani, i nkarhi wo hlela wa diropo ya mina. Ina, hakunene ndzi lava ndhawu yikulu ya swambalo swa mina. Vona tintanghu letiya, ni hari ya mina swi le rivaleni. Oho, vona xifaniso xa mina, i xin'wana xa leswi ndzi swi rhandzaka ngopfu. Naswona hi mina ni jaha ra mina. Swilo swa mina hinkwaswo swo tisasekisa swilaha. A hi lulamiseni katsongo. Swa hlamarisa. Ndzi fanele ku teka xifaniso, ndzi xi rhumela eka Jane. Yima. Yes! Hi swona. Oho, yini? Britney usasekise yindlu. Kutani. Jane u endla yini kwalahaya? U nwa tiya. Hana sweswo swi vuriwa ku tsakisa. Swa tsakisa ngopfu ku va ni nkhuvo. Xewani nkosazana, ndzi ta tsaka ku hlela nkhuvo wa wena. U swi rhandzisa ku yini swirhendzevutana leswi swa nsuku ni bolo ya disco? U nga vileli, ndzi thole DJ wa xiyimo xa le henhla wa vuyimbeleri bya wena. A swi bihanga. Inkomu, ndza swi rhandza. U tiyisile. Swi antswa. Kutani, swi lulamile. Xewani munghana, tana enkhubyeni wa mina. Oho, ku ni pongo. Xewani security, vuyimbeleri bya Mwakatiko byi ni pongo ngopfu. Hatisani ndza kombela. Vona leswi, hana leswi swi le nawini? I makatsongo, hi ta swi lulamisa. I pongo ra yini leriya? Oho, xewani. Ku hava vuyimbeleri bya pongo? Rula. Ku vuriwa yini hi mali? Hana u nga tsakela ku hlangana na hina? Oho, inkomu, hinkwavo va cina. Oho! Ima, sweswo swa vava. A ndzi rambiwanga. Oho, ini? Ndzilo? Tiponise. U nga vileli, ndzi ni xitimandzilo. Oho, inkomu Jane. Ndzi rivalele, ndza kombela. A hi ve vanghana. Hooray, inkomu. U nga vileli. Munhu wa mina wa ku tisa swilo fikile. Ndzi ta swi teka. Xewani. Mali ya wena hi leyi. Naswona leswi swa mina, inkomu. A hi voneni leswi ndzi swi kumeke. Wow! Mapulanga lamakulu ya ntsandza. Swi lulamile, ndzi na vuxaxiya. Swi tikomba ndzi nga ri na byona. Ndzi kume swo karhi. Xilango
languteka xi ri xiphemu kha mubedo wa mina naswona na xigubu kha ku fula. Sweswo swi sasekile swinene a yi humeni. Swa hlamarisa ndzi ta va na mubedo wo saseka swinene ku tlula hinkwayo. Ku na xivandzelo lexi endleke leswaku tatana ndzi dyondzisa ku tirhisa switirho. Kutani sweswi ndzi kusuhi na ku heta ku hlanganyeta mubedo wa mina wo saseka. Wow! Yini? Swi koteki leswaku loyi a nga xisiwa na vana kamara ro saseka ku tlula ra mina. Ndzi ta tyodela kamara ra milorho na mina. Oh, naswona ku tisa swilo ka mina hi loku. Nhlikanyi lowunene. Mali ya wena hi leyi. Kamara ri le hansi ka corridor, nyangwa wa vunharhu. Oh, ndzi rindzele kamara leri nga rona ra kahle swinene. Wa vona Mary, kamara ra mina ri hlengeletanile hi tisekene ntsena. Tiyisela ntsena u va na vuxahiya na switlangi swa mina. Swa randzeka swinene ka mina. Oh, ina, sweswo swi antswa. Swifaniso swa mina swo saseka. Sweswo swi kahle. Kutani, ciao! Kamara ra mina ri hlelekile naswona ndzi lunghekele ku tshama laha. Kamara ra mina ri twala ri nga ri na nchumu. Ndzi na mianakanyo leyinene. Ndzi lava makatleni lawa ya nkwangulatilo. Yima! Leswi swi ta languteka swi sasekile na le kamarani ra mina. Ndzi lava ku khavisa makhumbi naswona ndzi fike na mianakanyo leyinene. Hi swona sweswo. Ndzi na sokari eka nkwama wa mina wa le nhlaneni. Vona, xigero na khadibodo. Kutani sweswi ku na xivumbeko swo saseka tsa xiluva. Ndzi na pende yo karhi naswona hi hleketa leswaku ndzi ta endla yini sweswi? Penda makhumbi hinkwawo. A yi tirhiseni burahi ya mina leyi ndzi yi rhandzaka swinene. Wa vona, a swi tiki ngopfu naswona swi languteka swi antswa swinene. Ndza swi rhandza. Oh, tshana u tshembe yini hi swiluva sweswo? Mianakanyo yin'wana yo saseka. Yini lexi nga laha? Tinonga ta popski leti nga riki na nchumu. Ti ta endla xixelefu lexinene tshamichaki hinkwayo ya swilo swo saseka. Swa hlamarisa. Kamara ra mina se ri languteka ri sasekile. Kambe ku landzela yini? Wow! Oh, masokisi! Hi lava yo tala ya wona. Sweswo swi antswa swinene. Vona ndlela leyi ya nga na mivalavala na ku saseka ha yona. Ku na nchumu lowu kayivelaka. Oh, ina. Ndzi ta endla xirhabyana lesikulu hi masokisi ya mina. Swa hlamarisa. Oh, swi tile ntsongo. Bingo! Ndzi ta ti endlela maambulelo ya kamara hinkwaro. Ku yi boha leswaku yi sirheleka swinene. Wow! Xewani Emma. Yini? Oh, xewani n'wina vavanuna, tanani mi ndzi endzela. Oh, hi lava va nga kona, ndza tsuma. Xewani, Rachel na Jessica, ndzi rhandza ku mi tivisa muakelani wa mina wa xiswana Mary. Kutani, a mi fanelanga mi nwi xeweta. Ndzi pfumeleleni ndzi mi komba kamara ra mina ro saseka, kutani ta hungasa. Swi languteka swi sasekile swinene, naswona Mary a amukeleki laha. Mi nga tshuki mi tshinela kusuhi na kamara ra mina. Yini? Oh, swi lulamile. Ndzi ta kuma sokari so swi endla handle ka n'wina. Oh, mfungo wolowo languteka wu ri nchumu lowu ndzi nga wu tirhisaka hi wu tekeni. Swa pfumela. Yini swin'wana leswi ndzi nga na swona laha? Bodlela ra Coke. Yini leswi nga endzeni? Oh, ina. Ndzi ta lava sweswo. Hi mina loyi, ndzi tlherile kaya ka mina. Ndzi lava ku veka mabodlele ya Coke laha. Naswona ndzi ta tirhisa leswi tani tafula. Naswona henhla ka sweswo ndzi ta va na xari xa mina lexitsongo xa bere. Hakunene switsi swo karhi. I mani loyi a nga xi rhandzikiki? Yini? Hikwalaho ka yini a tsakile? Swi lulamile vanhwanyana, sweswi yi tlangela karaoke eka xiyimo xa le henhla swinene. Yini? Oh, swi na mpfumawulo swinene. Hi swi timisa ku yini? Ndza swi tiva leswi ndzi nga swi endlaka. Oh, va ndzi hlamarisa.
Vasirheleri, ndzi kombela mi ndzi pfuna. Loyi ndzi tshamaka na yena u na nkhuvo wa mpfumawulo lowukulu swinene. Hi ta lulamisa leswi sweswi. I yini leswi mi swi endlaka vanhwanyana? Mi nga endli mpfumawulo. Yini? Ndzi kongela ku rivaleriwa, kambe a ndzi nge ku pfuni. Yini? Swa pfumela, ndzi ta swi tiva hi ndzere. Ndzi na mianakanyo, ndzi kume baluni. A hi fufutela kutani hi yina mareta eka lwangu. Vanghana va Emma va ta lava ku ta endhawini ya mina. Naswona diski yi nga tlhela yi endla xiphemu xo saseka xo tlhantla. Swi ta va swi lulamile eka bolo ya mina ya disco. Swa hlamarisa. Awesome! Wow! Swa hlamarisa. Cool! Na vuyimbeleri byo karhi bya mpfumawulo. A hi tlangeleni nkhuvo bere. Woohoo! I yini leswi humelelaka? Nkhuvo wun'wana. Emma ndzi khongela ku rivaleriwa, kambe ya ekaya ra loyi u tshamaka na yena. Khewani Mary. A hi xineni. Va ndzi sukumetile. I ku saseka kwihi loko ndzi nga na kona eka minyala. I yini sweswo? Mary, ndzi ponise ku na mbeva. Yini? Yini? Swi lulamile, ndzi ta swi tiva sweswi. Vona ndlela leyi swi sasekeke ha yonona. Ndzi ta swi hlayisa. Ndzi rhandza xifuwa kunene leswaku ndzi nga vi na ku dlayeka hi ku exhaustion. Ndza swi tiva na ndlela yo xi endlela yindlu ya khadibodo yo saseka. A hi tsemeleni swiphemu kutani yi endla yindlu leyikulu. Hakunene u ta lava makatleni ya mafastere. Na tegi ya vito u ta va Mickey. Nghena endzeni ka yindlu wa rhandzeka, so munghana wa mina wa kahle swinene sweswi. Swo saseka swinene. Ndzi lava xifuwo na mina. A hi kumeneni swo karhi. Ndzi lava xifuwo xo saseka swinene mi 7. Munghana wa mina lontshwa hi loyi. U kwihi munghana? Vona osi leyi yo saseka ya swifanyanana hinkwaswo. U ta va Phoebe. I mina nwini wa wena lontshwa. Swa pfumela? Ndzi ta ku hlangula misisi ya wena leswaku saseka ku fana na mina. Naswona i nga tirhisa swilo swi nga ri swingani swo khavisa. Wow! U languteka u ri na ntsengo lowukulu swinene. Xilo ka wena ka kahle hi lexi. Shida hi nhwanyana wa mina. Hana Mickey u n'wi rhandzile Phoebe hakunene. Sweswi rhandzu leri nga na matimba. U nga endli sweswo. Va fanele va va swin'we. Yima! Phoebe! A wu yi kwalaho! Mickey, yima! Mickey wa mina hakunene u n'wi rhandzile Phoebe wa wena. Sweswo swa hlekisa.